Tapi bule sehat, Tania sehat. Kalau di merah gitu udah ngerekam. Udah ngerekam. Yo. Hari ini gue bersama YouTuber jalanan. Sekalian ngebajak YouTuber jalanan. Bagi kalian silahkan isi kolom di komentar di bawah. Kalian tuh pergi lebarannya kemana aja sih? Kalau kita nih keluarga-keluarga geng Subang. Subang City itu daerah jajahannya YouTuber jalanan, teman-teman. Iya. Sekarang sih mau pergi sholat Jumat dulu ya. Walaupun kita anak tatoan, preman insaf, tapi tetap jalanin ibadah. Jangan lupa buat kalian juga tetap jalanin ibadah. Jangan sampai nggak ibadah. Yo. Jadi Pak YouTuber jalanan, gimana kesan-kesannya setelah menginjakin kaki lagi di Indonesia Pak? Waduh, gimana ya? Gimana? Yang jelas pastinya seru. Bisa kembali lagi ke Indonesia. Kurang lebih sudah 1 bulan ya. Satu bulan. Alhamdulillah tepat dengan Momen lebaran. liburan panjang Hari Kemenangan Idul Fitri, Eid Mubarak. So, yang jelas lebih menyenangkan, lebih fun, bisa gathering, kumpul dengan family semuanya, dan bisa lagi vlog untuk kalian, video-video baru keseruan dari mulai bulan puasa dan hari raya kemenangan. Jangan lupa nih buat kalian juga subscribe dong channel YouTube gue yang baru dibuat, namanya Bezario ya. Kalau bisa di like, share, silahkan. Ditunggu video-video selanjutnya. Bezario ya? Bezario Pak, Bezario. Om. Oke, Bezario. Itu tentang konten muatan apa ya? Jadi sih sebenarnya konsepnya mau ngegame sama ngeprank, cuman sementara nih kemarin sempat bikin video pertama itu saya nanya sama rakyat Ome TV Om. Nah, pertanyaan ke rakyat Ome TV itu adalah, gua udah pantas belum? Saya udah pantas belum masuk ke YouTube gitu. Kalau misalnya udah pantas, ya kita lanjut. Kalau enggak ya udah. Ternyata feedbacknya lumayan. Yanto, kira-kira YouTube konten apa yang cocok buat gue nih? Cocok lah, ganteng. Bang, makannya apa bang? Bang, makannya apa bang? Selalu ganteng. Mereka sih banyak yang bilang udah pantas gitu. Berarti kita lanjut main YouTube juga kayak YouTuber jalanan. Nanti kapan-kapan Om kita collab naik di kapal Om. Om bawa kapal, Rio mancing di bawah. Seru kan? Oke, seru juga ya tentang prank dan konten games. Ya, soalnya lagi laku nih Om. Konten gitu kan. Kalau konten saya tahu sendiri ya, tentang memotivasi aja untuk kerja ke luar negeri, jalan-jalan, apalagi kehidupan, life, personal life ya. Apa itu saja mungkin. Berarti nanti Sun 2 hari lagi mau nge-vlog langsung di Itu Europe ya. masih secret ya. Masih secret, masih rahasia. Saya pasti akan mudah-mudahan menjadi kejutan dan surprise. Oke. Dan subscribe akan lebih tambah lagi banyak. Wah, Amin. karena sempat jangan dibahas deh. Jadi kalau dibahas, aduh. Tapi kita udah naik lagi. Subscriber YouTuber jalanan yang kemarin sempat missing sama YouTuber jalanan, jangan lupa balik lagi karena Nah, YouTuber itu. jalanan tetap Betul. YouTuber jalanan tetap jalan terus nih. Vlognya semua video-videonya tetap jalan terus. Semoga kalian udah pada notice lagi sama YouTuber jalanan yang baru ya. Sip. Bisa balik lagi ke YouTuber jalanan. Tapi boleh sehat, Tania sehat. Di apa namanya Ya, kampung. dia sehat. Asalnya. Tapi tidak ada tapi sih. Tidak ada tapi pasti bagi kalian nih juga pasti kangen kan pengen lihat Om Ai bareng Itu apa namanya. penasaran dengan katanya Kang Ai, mana Tania Kang Ai. Soon, mudah-mudahan very soon. Saya akan nge-vlog lagi bareng dia, mudah-mudahan. Doanya aja. Dan saya doanya yang terbaik untuk saya dan dia. So Amin. pasti kalau tentang shift life, jalan-jalan, traveling, kerja itu pasti akan saya update terus videonya dengan informasi yang update di dunia di dunia perhotelan. Bagi kalian yang nggak tahu nih, Om Ai ini adalah om saya dari istri
istri saya adalah ponakannya Om Ai gitu. Om Ai juga adalah seorang spesialis hospitality. Iyalah, kita di hospital juga ya. Oh iya, saya juga ya Pak. Jadi keluarga saya enggak kebanyakan sih, beberapa keluarga saya memang bergerak di bidang hospitality perhotelan. Betul. Termasuk saya, mungkin nggak tahu ikutin jejak omnya. Iya. Dia dengan posisi yang berbeda. Jadi Kalau mungkin kalau kita build satu hotel, kita udah lengkap ya, semua posisinya ada, tuh, ya kan? resort kali yang seru Iya ya, kan, resort kan, Asik ya. asik. Jadi semua udah ada handle masing-masing. Wah, Betul. Dipromosikannya via YouTube. kalau Iya. kesampaiannya nanti suatu saat kita buat satu resort yang ya apa ya, yang murah meriah ya, tapi kualitasnya belum wahid. ya kan. Jadi semua posisi posting semua posisi ada di situ udah terisi dengan keluarga saya, ada semua di sana. Iya, ada semua kayaknya. Kalau kita bahas, coba kita let's say GM. Saya pegang GM nih. Wah, bisa atau Saya FGM. bisa pegang director Marketingnya udah jelas pasti dengan istrinya, ponakan saya kan. food and beverage iya, dipegang Om Ai. FB, HR, udah ada ponakan saya juga HR bisa handle. Ada IT juga ada, ponakan saya IT. IT udah ada, Ya kan, untuk keamanan polis ada. Polisnya juga ada. polisi udah ada, Untuk keuangan manajer perbankannya ada. jelas. Jadi apa lagi yang kurang coba untuk diri? Jadi semua bisa di combine ya, bisa di manage. Wah. Ya kurang tinggal kalian. Iya. Ya. Kalau Ya. kalian udah datang nanti kita semua jadi satu keluarga yang komplit. Iya. Bisa ya. Bagus. Om Ai emang nama subscribernya apa nih Om? Subscribe berapa nih? Subscriber Om itu nama-nama orang-orangnya kan Om, misalnya kalau Atta Halilintar gitu katakanlah Atta Halilintar itu AHA Geng. Oke. Habis itu fans clubnya. Wah, itu saya belum sejauh itu. Mungkin Sebelum sejauh- supaya Om Ai bisa Nah. menjalin apa namanya silaturahmi yang Ini- lebih dekat lagi sama subscriber harus diberi nama Betul, julukan. saya biar enak ya, Om. sudah apa tersirat atau tersurat ya? Sudah tersisir. tersisir Rambut apa? dong. Sudah tertulis di benak ini Apa tuh? untuk buat satu ya model istilah-istilah. Banyak sih saya sering lihat di beberapa video YouTuber tentang istilah mereka. Ada yang bilang broke, itu kata yang pernah. Saya pengen, tapi belum kesampaian. Kalau nggak nanti Om, kalau misalnya udah kepikiran Om boleh tanya nih sama subscriber Om nih. Nanti mereka pasti akan jawab, Kang Ai bagusnya ini, Kang Ai ini. Om kasih 3 Oke. pilihan atau 4 pilihan, Om tanyain sama teman-teman semua di rumah, pasti mereka punya ide-ide juga nih. Kalau nggak, kalian bisa tulis juga di kolom komentar nih, kira-kira nama subscriber apa sih yang cocok sama temanya YouTuber jalanan gitu loh. Iya. Kalian nih mau dinamakan apa? Jadi kan Om Ai gampang panggilnya udah enak juga nih nanti. Iya betul apa ya? Mulai kita pikirkan kayaknya. Berbau-bau Sundanis atau mau berbau? Sundanis dengan Kayaknya lebih apa? asri ya, lebih enak ya kayaknya. Lebih asli apa Sundanis ya? Ujang-ujang tete-tete. Apa? Ujang-ujang DDT. Kita cari kayaknya. Saya akan cari dan diskusikan dengan tim juga. Kita cari apa yang enaknya. Itu masa YouTuber udah fans clubnya udah ada, mau nggak dikasih nama kan, jadi mereka bingung mau carinya lagi kemana. Dia si GoPro ya buat berapa lama Om? Hah? Video Gimana? buat berapa lama nih baterai? Ini termasuk cepat loh. Boros. 7 boros. Kenapa? Karena dia kan stabil kan. Iya, Itu menyedot baterai itu. nggak kemana-mana dia. Iya, soalnya dia autofokusnya bagus. autofokusan. Jadi baterainya cepat, kadang 1-2 jam udah habis lagi, maka bawa 1-2 jam.